Qırımnıñ tabiatı er insannı ayrette qaldıra. Tabiatımız mevsimge baqmayıp, er vaqıt insan közlerini quvandıra. Suvuq kelgeninen ise bağçalar özcesine başqa taraftan açıla. Bugün ise Nikita nebatat bağçası qışqa nasıl etip azırlana ve nasıl ösümlikler qışlıqqa keçe aqqında laf etecekmiz. Nikita nebatat bağçasında er bir mevsimde ziyaretçilerni körmek mümkün. İnsanlar ava araretine baqmadan tabiatımızdan zevq alıp ratlanmaq isteyler. Qış mevsimi de istisna degil. Bağça hadimleri er bir mevsimge tabiy azırlıq alıp bara. Misal içün, qış mevsimine büyük ciddiyliknen yanaşalar. Malüm olğanı kibi, Nikita nebatat bağçası Küz çeçegi sergisinen belli ola. Bu yıl olar öz acayip çeçekler sanat eserinen turistlerni, em de Qırım sakinlerini quvandırdı. Suvuqlar kelgeninen olarğa ne ola? Olarnı qışqa nasıl etip azırlaylar? После того, как уже все растения отцвели или наступают уже такие серьезные заморозки, мы предлагаем всем нашим посетителям, которые спрашивают, и вообще советуем, значит, обрезать на уровне 50 сантиметров и пересадить э, это растение, уже так называемое маточное растение хризантем, в защищенный грунт, в прохладное помещение, светлое. И в этом состоянии маточные растения должны содержаться вплоть до весны, когда уже на нем начнут отрастать молодые побеги. Bazı ösümlikler suvuqlarğa alışmağan, bazıları ise suvuqtan qorqmayıp ziyaretçilerni quvandırmağa devam ete. Onıñ içün er birine kelişken qışlıqnı azırlamaq kerektir. Misal içün, palmalarnıñ qışqa azırlaması çoq müimdir. Bu ösümlik bizge sıcaq memleketlerden kelgeni içün ayazlarğa alışmağan. Bağça hadimleri er bir taraftan olarnı quruğan yapraqlarnen qapatalar. Onıñ tek yapraqları qalıp, tamırları em kevdesi örtüle. Tamam bu vaqıtta, yani noyabrniñ soñki künleri bu işni becermege başlaylar. Birinciden suvuqtan qorqqan Vaşington palmasını ayazlardan qorçalamağa başlaylar. В Никитском ботаническом саду некоторые виды растений, в том числе и пальмы, требуют укрытия на зиму, потому как иногда у нас бывают сильные морозы, и стволы могут подмерзать, также и корневая система. Поэтому мы делаем гурты и укрываем листвой на зиму, а по весне открываем. Qıştan ve ayazdan qorqmağan ösümlikler ise öyle de turistlerni quvandırmağa devam ete. Misal olaraq, lavr çalısı, qanser, tiken yapraqlı ve başqa ösümlikler. Yapraq ösümliklerden ğayrı bağçanı ine yapraqlı soyları da yaraştıra. Deñiz avasından ğayrı, narat, sedir, imiş kibi tereklerniñ qoqusınen nefes almaq mümkündir. İşte, bazı ösümliklerniñ qışnıñ suvuq künlerine azırlanması müimdir. Tamam bugün siz ile Nikita nebatat bağçası qışqa nasıl azırlağanını bildik.